Imbah tuntung dimandii, dibajui, diminyak harumi, diminyak rambuti kapalanya Ismail. Nah, ya nang bibinian rajin tu nah maminyaki kapala sapi. Nah, tatinggal acil paampihan lawas maminyaki nih. Sanganya malalar ka tanduk. No, acil maminyaki tanduk. Cil, jar urang, sadang, sadang. Tu guru handak manyumbalih. Satumat lagi, jar sidin. Jar urang, napa? Aku kaingatan ampun lakiku kam, jar. Nah, acil, acil. Tu tanduk, cil ai, jar urang. Acil mbah mati laki pang. Kisah haja pang paninian ai. Lawas banar maminyaki tanduknya. Sama bila cilingan lalu ta. Bila cilingan lalu ada nang dicilingi wara. Mulai di rumah niat 50.000. Di jalan dibisikinya. Banyak umanya utuh ai 50 ta. 20 barang. 20 gin jar, 20. Sampai ka masigit, ka majelis kah misalnya. Banyak 20 tu, jar setan. 10 gin mayu ai. Ya, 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 10, 10, 10. Tak cilingan lalu tacaluk Pangeran Antasari. 2.000. 2.000, tacaluk 2.000. Jar setan, iya hudah. Jangan lagi dimasukakan. 2.000 tu jadi am. Akhirnya 2.000 tabuat, teplok tabuat. Niat di rumah 50, sampai celengan lalu 2.000. 48.000 hilangnya. Itu gawian setan tuh. Mending masih tabuat, nya ada nang kada jadi. Sayangnya aja, akhirnya kada jadi. Nah, makanya bilanya kita berbuat baik, jangan ditunda-tunda. Lakasi, aku handak ngini, gawi langsung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail, wa qala inni dzahibun ila rabbi sayahdin. Rabbi habli minas salihin. Fabasyarnahu bighulamin halim. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adzbahuka fanzur madza tara. Qala ya abati if'al ma tu'mar, satajiduni insyaallahu minas sabirin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa imamil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para keturunan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di mana pun beliau berada, serta yang mulia para pewaris al-anbiya wal mursalin, para tuan guru, para alim, para asatidzah, yang terhormat sahibul majlis Nurul Falah, Ka Nana Fitriana sekeluarga, mudah-mudahan Allah berikan panjang umur, sehat afiat, serta dilancarkan segala usaha, dan semoga istiqomah dalam bermajlis. Serta yang ulun muliakan pian-pian sabarataan, ibu-ibu, bapak-bapak, sapalih ada, karena ini memang majelis binian. Semuanya yang ulun muliakan, yang ulun hormati, mudah-mudahan kita sabarataan nang hadir di sini Allah berikan panjang umur, sehat afiat, duit banyak, basifat pamurah, kada meninggal dunia kecuali sudah bahaji baumroh. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, hari ini kembali kita bisa berjumpa untuk yang kesekian kali. Sebagaimana biasa, bila ulun datang ke sini, ulun bacaramahnya berbeda dengan yang lain. Pasti baduduk baistilah. Orang penceramah situ ai duduk di kada. Paksa dipindah ke sini hulu. Kada apa-apa ai. Maklum aja. Dan untuk momen kali ini, sehari sebelum acara itu, sahibul majlis ma-WA lawan ulun, "Pian esok handak minum napa?" jar. Jadi pian daftar menunya tu alahan pada warung. Mulai teh hangat, teh es, es jeruk, ABC, kopi mocha, apakah macam-macam. Di julun kaya warung ngini. Akhirnya ulun memilih nang tidak tertulis di dalam daftar. Adakah, jar ulun, extra jus susu? Oh, ada, ada jar, ada. Munnya ada, jar ulun, ulahakan ha isuk. Nah. Jadi diulahakan sudah, nah, ini pang, nah, extra jus susu. Nyaman pang, sigar itu. Tapi kada kawa jadi amalan. Jadi amalan ini bahaya. Jadi ulun ada bisi kawan dulu, amalannya minum ini tarus. Amalannya minum ini ja gawiannya. Hari-hari minum ini. Orangnya bajualan kain di toko. Jadi awak kada tapi banyak garak, minuman ini. Bila makan tangah hari, minumnya extra jus susu. Pas kalawasan, akhirnya kena batu marin. Nah, tatandak. Jadi waktu dibedah oleh dokter, itu diambil nih tumpukan ininya nih, kaya hintalu ayam. Nah, jadi kada kawa jua jadi amalan lah. Kada kawa jua jadi amalan. Sakali-sakali kada apa-apa, maanui liur. Nah, maanui liur handak. Nah, ulun nih pas kana handak. Paksa bapadah. Tiwas manawari. Inya bila ditawari bapadah ai, kaytu tah. Nah, alhamdulillah takumpulan pulang. Nah, hadirin hadirat yang ulun muliakan. Pada suatu waktu, suatu zaman, hiduplah satu keluarga yang sangat dekat dengan Tuhan. Yakni beliau diberi gelar Khalilullah. Beliau bernama Ibrahim yang memiliki istri namanya Sarah, tapi dalam keadaan mandul, tidak bisa menurunkan keturunan. Terus berdoa Nabi Ibrahim, "Rabbi habli minas salihin." Ya Allah, bariilah ulun katurunan nang soleh. Terus puluhan tahun doa itu dipanjatkan, tapi kada kabul-kabul. Pelajaran pertama, seorang Nabi Ibrahim puluhan tahun berdoa kada langsung dikabulakan Tuhan. Ini pelajaran gasan kita. Ibrahim seorang nabi, Ibrahim seorang yang berpangkat tinggi di hadapan Allah, tapi doanya tidak cepat dikabulkan Allah. Kalau kita minta kepada Allah, kemudian Allah tidak merespon doa kita dengan cepat, berarti kita kada boleh mengeluh, kada boleh putus asa. Ayo sabar, teruskan doa kita, kancangi doa kita, kuat-kuat kita berdoa, tunggu sampai di mana waktunya Allah meijabah doa itu. Ibrahim nabi kada langsung kabul. Kita handak manggasak Tuhan leh. Nabi kada, wali kada, alim kada, paibadah kada, sumbahyang bahanu balang kambingan, handak manggasak Tuhan leh. Ya Allah, minta duit. Wahini jua 50 juta. Beh, jar Tuhan, muha. Siapa kau? Kita ni siapa gitu nah, ngaca. Sekian puluh tahun ya Allah badoa handak minta umroh kada tatulak jua balum ka Makkah. Tarusakan ai badoa. Tunggu sampai di mana kabulnya. Ujar ulama ahli tasawuf menyebutkan, jika takdir, jika lidah ditakdirkan untuk meminta, itu pertanda Tuhan akan memberi. Jika lidah ditakdirkan untuk meminta, itu pertanda Tuhan akan memberi. Jadi tarusakan ja berdoa. Nah, ini pelajaran pertama. Ibrahim meminta supaya dapat anak, kada dihirani Tuhan. Kada baanak-anak sampai Sarah itu tuha, bahkan dikatakan mandul, kada kawa lagi bisi anak. Ibrahim tetap meminta supaya dapat anak. Suatu saat Ibrahim pun dikawinkan dengan seorang perempuan lagi, namanya Hajar. Terus doa dipanjatkan supaya dapat anak. Kemudian Allah pun mentakdirkan dari Hajar lahirlah seorang anak yang bernama Ismail. Kaina setelah Ismail itu ada dan cerita Ismail yang masyhur itu terjadi, lalu Sarah pun kaina baanak jua. Baanak jua Sarah. Nah, nyata-nyata Sarah ni kada mungkin baanak, mau baanak. Barakatnya, barakat mambiniakan laki, akhirnya apa? Tasalah, ah? Oh, tasalah leh. Eh, kada sanggup. Sudah baranai ha. Ini mustahil kalo. Sarah ni mandul, mustahil baanak. Tapi barakat bini anum baanak, saurang nang tuha umpat baanak jua. Ya, nang Sarah tu lalu akhirnya melahirkan Ishak, kemudian Ishak menurunkan Yakub, Yakub menurunakan Yusuf, sampai ka bawah nurunakan nabi, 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 nabi. Ismail kadada nurunakan nabi, kecuali satu kaina nabi penutup akhir zaman, yakni Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, akhirnya Nabi Ibrahim baisi anak setelah sekian puluh tahun menanti kedatangan anak. Tersebutlah cerita sebelum Nabi Ibrahim baanak. Nabi Ibrahim pernah mengorbankan binatang dengan jumlah yang sangat banyak dengan niat mendekatkan diri kepada Allah. Beliau menyumbalih 100 ikung unta. Mun wahini tu duitnya 30 juta kali 100 berapa? Berapa? 3 miliar. 100 ikung unta. 300 ikung sapi. Kali 20 juta saikung. Berapa tak? 6 miliar. 9 miliar sudah. 1000 ikung kambing. 100 ikung unta, 300 ikung sapi, 1000 ikung kambing. Disumbalih sidin bahabis untuk mendekatkan diri kepada Allah. Sampai malaikat di langit itu takjub dengan amalan Nabi Ibrahim. Ibrahim, luar biasanya pian. Mun kaya kaini pian nyata dapat pangkat nang tinggi di hadapan Allah. Kadada nang kawa manandingi pangkat pian. Lalu Ibrahim tu model kaya sedikit ada respon agak tinggi. Seraya beliau mengatakan, "Wallahi, demi Allah, lau kana li ibnun, jikalau aku ada bisi anak, la azbahannahu fi sabilillah, anak pun kusumbalih di jalan Allah." Tapi balum baanak waktu itu. Waktu itu balum bisi anak. Demi Allah, kalau aku ada bisi anak, anak kusumbalih di jalan Allah. Aku kada takutan, jangankan binatang nang sekian ribu itu banyaknya, anak gin kusumbalih amun Allah meminta. Itu terucap saat belum bisi anak. Nya dasar kaya itu manusia nih, lagi balum kada baisi, rancak mahayal pandir. Aku ja, jakanya ada mobil, saban bulan tulak jiarah. Bung nukar mobil, kada sawat jiarah lagi. Nya dasar kaya itu. Aku ja jaka banyak baduit, aku handak anu ai. Nih, maulah majelis, kena sabarataan hadir di majelis tu kumakani. Masuk dimakani, lain kumakani ditaguk sama jelisan lain. Maksudnya dimakani, nah, dibarii, dijamu kaitu nah. Pas baduit, kada kawa nggawi am. Mulai pamalar segala macam itu dan ini. Memang kaitu manusia tuh, lagi balum kadada beisi, lagi balum beisi, itu macam-macam planningnya ke depan, rencananya ke depan. Pas sudah beisi, bisa berubah tuh. Bilanya iman kada kuat, cintanya kada kuat lawan nang Allah Ta'ala, itu bisa berubah. Setelah Ibrahim baisi anak, anak ini pun diharagu oleh sidin. Lalu kemudian tepat pada umur Ismail 7 tahun, Nabi Ibrahim malam 8 Dzulhijjah bamimpi. Dalam mimpi itu ada suara menyebutkan, "Ya Ibrahim, aufi binadzarika." Wahai Ibrahim, tunaikan nazarmu, tunaikan janjimu, wahai Ibrahim. Ingatkan, wahai Ibrahim, puluhan tahun masa silam, ikam pernah baucap, "Mun aku ada baisi anak, anakku sumbalih." Ingatakan Ibrahim. Tabangun sidin. Ketika beliau bangun dari tidurnya hari 8 Dzulhijjah itu, beliau bingung. Apakah ini mimpi datang dari Allah ataukah mimpi ini datang dari setan? Amun dari Allah, kanapa nyuruh nyumbalih anak? Mungkinlah Tuhan nyuruh nyumbalih, asa kada mungkin, jar sidin. Amun datang dari setan, kada mungkin Nabi itu dimasuki setan di dalam mimpi. Maka beliau bimbang, bingung. 8 Dzulhijjah itu disebut Yaumu Tarwiyah, hari kabingungan. Sidin bingung, Yaumu Tarwiyah. Malam 9 Dzulhijjah, mimpinya sama. Sama lawan mimpi malam sumalam. "Ibrahim, bayari janjimu." Tabangun sidin subuh, beliau yakin ini mimpi dari Allah. Maka hari 9 Dzulhijjah disebut Yaumu Arafah, hari pengenalan atau hari keyakinan bahwa beliau mengenal dan yakin mimpi itu datang dari Allah. Yaumu Arafah. Malam 10 Dzulhijjah, tamimpi pulang. Sama mimpinya. Malam 10 Dzulhijjah, maka kemudian subuhnya beliau tabangun, beliau siap melaksanakan tugas nang diperintahkan dalam mimpi itu. Maka hari 10 Dzulhijjah disebut Yaumun Nahar atau Yaumul Adha, hari penyembelihan. Ketika beliau sudah hari itu handak menyembelih anak, pian, Ibrahim basuara lawan Hajar, "Hajar, mandii anak ikam." Nggih, dimandii oleh Hajar. Nah, tu dalil sindiran. Bila kita handak nyumbalih kurban, mandii dulu sapinya. Ismail tu dimandii subuh. Mbah tuntung dimandii oleh Hajar, Ismail dipuruki baju nang harat. Mun sapi kada usah gin dibajui lah. Itu Ismail pang nang babaju. Loko ai kena maulahakan baju gasan sapi katiadaan, acangkalan. Imbah tuntung dimandii, dibajui, diminyak harumi, diminyak rambuti kapalanya Ismail. Nah, ya nang bibinian rajin tu nah maminyaki kapala sapi. Nah, tatinggal acil paampihan lawas maminyaki nih. Sanganya malalar ka tanduk. No, acil maminyaki tanduk. Cil, jar urang, sadang, sadang. Tu guru handak manyumbalih. Satumat lagi, jar sidin. Jar urang, napa? Aku kaingatan ampun lakiku kam, jar. Nah, acil, acil. Tu tanduk, cil ai, jar urang. Acil mbah mati laki pang. Kisah haja pang paninian ai. Lawas banar maminyaki tanduknya. Imbah itu Ismail dicalak matai pulang. Mun sapi kada usah gin lah dicalak matai, sudah nang baanu jua matanya. Bacalak mata Ismail. Bungas banar. Ujar Hajar, handak ka mana abahnya mambawa anak? Handak bailang, handak batamu. Maksud handak batamu tu batamu lawan Allah. Handak batamu Hajar ai. Tapi ada sedikit yang membingungkan. Handak bailang, tapi Ibrahim ni membawa tali sabuting, sautas tali lawan pisau. Handak ka mana bailang bawa pisau, bawa tali. Kada ai, ngaran bini nang solehah ni kada terlalu kepo lawan laki. Nya bini solehah tu kaya itu. Kada kepo lawan laki. Mun laki itu kada basuara, ranai ai dulu. Dan binian nang solehah itu biasanya kada handak mencari sesuatu yang bisa menyakitkan hatinya dan merubah hatinya lawan laki, kada mau inya. Nah, kaya itu tah. Jadinya ranai aja, inya percaya lawan laki gitu. Nah, lakiku ni nabi jarnya. Lakiku ni nabi, kada mungkin bertindak nang sakahandak hawa nafsu tu, kada mungkin, karena inya nabi. Jadi kada mau batakun, lain kaya kita lo, mun kaya kita ni kepo wan laki. Napa-napa aja laki pina nang melihati HP aja kaya itu. Panjang gulu, padahal laki itu menonton YouTube, dikira mah WA bibinian. Nah, itu kan kita-kita ini nang kepo banget wan laki. Laki itu dikepoin terus. Akhirnya laki itu kada nyaman dikepoinya. Ada nang salajurakannya sakakali. Nah, jangan kaya itulah. Belajar kita percaya itu, menaruh kepercayaan. Jadi bapamitan lawan Hajar. Uma kakanak umur 7 tahun ya. Pintar, Ismail tu liwar pintar. Suara bagus, muha ganteng, maka pintar. Ma kalacong, kalacong bajalan hadapan abah nih. Kaya apa kakanak nang babukah-bukah di gurun pasir. Ismail tu kan kada biasa dibawa bajalan kaluar. Hari itu dibawa kaluar. Ma Ismail tu himung banar noh, bamain-main kalacong-kalacong di hadapan abah. Kaluncat-kaluncat, kalacong-kalacong misalnya. Oke. Kalacong-kalacong tu nah, anu baluncat-luncat kaya itu nah. Bah, kisah kada paham jua. Jadi Ibrahim ni lah maitihi lawan anak, "Ya Allah, anakku ai. Satumat lagi nak ai abah sumbalih ikam. Pintarnya ikam. Jakanya Allah nak ai kada manyuruh, kada mungkin abah manggawi ngini. Abah disuruh Allah pang. Kaya apapun bungasnya ikam, kaya apapun pintarnya ikam, padahal ikam dinantiakan puluhan tahun, sampai ini ternyata disuruh manyumbalih. Abah sakit ai nak ai, tapi ini perintah Allah, abah kada kawa manawar. Ini perintah Allah." Sakit hati ai Nabi Ibrahim tu. Cuma ini perintah Allah. Dikalahkan kehendak hawa nafsu dengan perintah Allah. Mun nafsu ni handak jangan disumbalih pang. Disayangi, kan lawas mahadang. Tapi ngaran kahandak Allah, ayu ai dikurbanakan. Sampai Ismail tu dibawa ke atas gunung. Makanya di atas gunung tu sampai wahini ada tandanya pian. Orang manyambat Jabal Kurban. Jabal Kurban tu andakannya imbah Mina Jadid tuh. Kita biasanya bila umroh tu kan imbah tuntung datangan di Arafah, dibawa orang ka Muzdalifah. Nah, tuju orang Arafah, tu Muzdalifah. Orang umroh nih lah kisahnya lah. Lalu kena kita melewati Mina Jadid tuh. Mina Jadid tu Mina Hanyar, bahasa orang. Mina Jadid kada lawas lewat pada Mina Jadid tuh, bawah jumbatan. Kena jar mutawif, "Jamaah sekalian, tuh lihati di sebelah kiri kita, tuh di atas gunung ada tugu. Nah, itu Bapak Ibu tempat Nabi Ibrahim menyumbalih Ismail bahari. Nya ngarannya Jabal Kurban, andakannya di daerah Mina." Di daerah Mina. Munnya orang bahaji itu sapalih talihati, sapalih kada. Munnya orang umroh kawa maitihi bahimat. Nah, itu mudahan bahajian baumrohan barataan. Ulun ditawari ai tahun ini bahaji, bahaji ya guru pian jar, kada jua lah. Anu, akhir bulan Mei ini berangkat pian jar, kada gin jua ulun. Anak buah ulun demberiakan, camuh jadwal kena mun pian bahaji jar. Jadi kada jadi ai, kada jadi bahaji ai, berene ai. Dah lah Haji Akbar tahun ini, ujar Haji Akbar pang. Handak ai pang sebujurnya, jaka ulun tulak sudah ham, kada jadi caramah udah kan nana nih. Taga anu, sudah jua lo bahaji, jadi anu ai kaina ai. Jar ulun tahun dudi ja mun handak membawa, bawa ulun wan bini jar ulun, kaitu. Mun sorangan tarus lapah jua pian, tulak di Makkah tu sorangan. Lapah bujuran tu. Nyaman lawan bini jua. Inggih. Tanyaman lawan bini jua tulak ka Makkah tu. Inya balain pahalanya di sini wan di sana. Ya lah, di sini awak lawan bini bagawian itu pahala jua. Di sana manggawi ngintu double pahalanya. Di Makkah 100.000 kali lipat pahalanya, ya lah. Di Madinah 1.000 kali lipat, di mana dapat mun kada situ. Jadi baik membawa bini, nyata hudah. Nah, mana kisahnya tadi? Dibawa ka Mina tadi lah, dibawa ka Mina. Sampai di parak Jabal Kurban itu, ujar Ibrahim, "Ismail, abah handak bapandir." "Inggih, Bah." Lalu di sidin bapandir tu, "Ya bunayya, wahai anakku. Inni ara fil manam, abah nak ai bamimpi, anni azbahuk, abah disuruh manyumbalih ikam. Allah nak ai manyuruh nyumbalih. Fanzur madza tara. Apa pandapat ikam nak mun abah manyumbalih ikam?" Ibrahim tu saking bijaksananya lah lawan anak. Jaka sidin handak sing sumbalih, pagat am hudah. Kada usah batakun wan anak. Kada usah banyak drama kaytu nah. Sumbalih ranai. Tapi Ibrahim mencontohkan kita jadi kuitan nang bijak. Walaupun anak itu hak kita 100%, tapi kita jangan bertindak egois. Egois kah bahasanya tak? Ego. Jangan egois. Jangan sakahandak saurang. Anak pun harus kita pikirkan. Contoh, abah kandung. Abah kandung itu dalam wali nikah namanya wali mujbir. Wali mujbir itu bisa memaksakan kehendaknya. "Oh, Diang, ikam kawin lawan si Utuh anu tu aja." Bulih abahnya mamaksa. "Abah kawinakan ikam lawan si anu." Anaknya kada bulih menolak. Sebenarnya kaitu dalam hukum. Tapi kan kita jadi kuitan tuh harus bijak. Nang kawin ni anakku, nang balaki ni anakku, nang menjalani rumah tangga ni anakku, lain aku. Amun inya kupaksa, busiah inya kada nyaman. Kaya apa leh? Balik pulang, andaikan anakku itu aku dipaksa ulih kuitanku, kaya apa leh? Nah, itu orang bijak ngarannya. Orang bijak tuh bisa berpikir, walaupun kita ada hak untuk memaksa, tapi kita harus berlaku bijaksana. Ibrahim contohakan kaya itu. Jaka Ibrahim handak manyumbalih, pagat am hudah gulu Ismail. Tapi Ibrahim tatap batakun, "Apa pandapat ikam, Nak, mun aku manyumbalih ikam?" Apa jawaban Ismail? "Ya abatif'al ma tu'mar." Wahai abah ulun, gawi haja bahai apa parintah Allah. "Satajiduni insyaallahu minas sabirin." Insyaallah bahai ulun termasuk urang nang sabar. Itu jawaban Ismail. Nangis Nabi Ibrahim. Kanapa maka manangis? Doa yang dipanjatkan puluhan tahun masa lalu dikabulkan oleh Allah. Doa sidin apa? "Rabbi habli minas salihin." Ya Allah, berilah ulun anak saleh. Hari ini bukti anak saleh itu di depan mata. Ketika dipinta, tidak menolak. Ni nak ai, Allah nyuruh manyumbalih, hakun lah ikam disumbalih? Inggih bahai, asal perintah Tuhan, pian gawi, pian taat, ulun pun termasuk orang taat. Insya Allah ulun sabar haja bahai disumbalih. Itu jawaban anak saleh. Coba jaka Ismail tu kada saleh. Napa jawabannya? Oh, nyumbalih ulun kah? Pasti kaitu. Jakanya kada saleh. Pian wani nang manyumbalih ulun, bisa pian ulun sumbalih badahulu. Ya lah, tu anak nang kada saleh. Tapi karena Ismail ni anak soleh, jawabannya nyaman banar didangar. Gawi bahai apa ujar Allah, biarpun ulun nang disumbalih, ulun rela haja, ulun sabar haja. Pian dapat ridha Allah, ulun dapat ridha Allah dan ridha pian. Itu anak soleh. Lapah kalo mencari anak soleh wahini. Lapah. Biar abahnya ngaran Saleh. Tujurang anak saleh, abahnya ngaran Saleh. Belum tentu kalakuannya soleh. Lapah banar mencari anak soleh tuh. Mun kada kuat kita mendoakan, ya bisa nang layau tuh. Lapah pian menjagai anak nih. Apalagi bisi anak bibinian lah, lapah menjagai. Makanya wajar haja kalau Nabi memadahi dalam hadis tuh, bilanya bisi anak bibinian batiga, kawa nang batiga ini selamat sampai inya ke jenjang pernikahan, kada tagawi macam-macam dosa, gara-gara abahnya ni manjagai, abahnya itu berhak masuk surga beserta ibunya. Karena bahasil mendidik betiga bibinian sampai ka nikah, maksudnya nikah tuh ampih ada tanggung jawab kuitan, lakinya pulang tanggung jawab. Kawa menjaga nang kaya itu, luar biasa ta. Amun dua pang wahai Rasulullah, dua gin jar Nabi sama jua. Bila bahasil mendidik anak bibinian itu dua ikung sampai ke jenjang pernikahan, kadada tagawi dosa inya, maksud kada tagawi dosa nang kada bezina, kada pergaulan bebas, itu pacang dimasukakan dalam surga. Jadi pian nang bisi anak bibinian tu aset berharga itu, aset berharga. Lakian gin lapah ja jua. Kadang-kadang mauk diharagu. Nah, itu pang akhir zaman ni jar ulama leh, tabagus kada bisi anak. Ya lah. Kada bisi anak pulang kada nyaman jar sidin. Cuma ya itu tadi, bila bisi anak, pendidikan itu kuat-kuat, pendidikan agamanya. Amunnya kita misalnya tangkap lapasan, jangankan artinya anak, kita haja rancak nyanyuk, tu baik kada baanak. Baik kada baanak, bujuran tak? Kada menambahi beban. Anak ni kan tanggung jawab kita. Kita haja mendidik bini kada becus. Jangan mendidik bini saurang haja rancak mauk. Berarti kada usah baanak gin baiknya nitu. Bakabi baumuran. Kada mau jadi. Ya Allah. Barat urang baanak tu, barat banar. Ujiannya barat. Nah, kemudian setelah jawaban itu didengar oleh Nabi Ibrahim, Ismail tu bapandir pulang, "Abah, ulun sebelum pian sumbalih, kawa lah ulun bapasan?" "Nggih," jar Nabi Ibrahim. "Bila pian, Bah ai, handak manyumbalih ulun, jarat tangan wan batis ulun pisit-pisit, supaya ulun kada bagagah. Supaya ulun kada sakit, Bah ai. Ulun handak bapasan lawan pian, Bah ai, ladingnya landap-landap, supaya ulun lakas mati. Jangan ladingnya tumpul, kena ulun sakit, Bah ai. Imbah itu ulun bapasan, selama ulun kadada, jangan pian bariakan kakawanan ulun bailang ka rumah. Kaina mama sakit hati. Mama sakit hati, Bah ai. Kaina mun mama malihat kakawanan ulun bailang, kena mama tu bapandir, jakanya Ismail ada, kaini jua ganalnya. Kaina mama, Bah ai, sakit hati. Ulun kada nyaman mun maulah mama sakit hati, apalagi mama tu sampai nangis. Ulun kada nyaman." Coba pian bayangkan, itu jawaban seorang anak umur 7 tahun. Saking menjaganya kepada perasaan orang tua. Anak kita pang nang ada rancak manyakiti hati kuitan. Nang ada rancak maulah kuitan manangis. Itu kan anak-anak kita. Tapi kita berdoa mudahan anak kita semuanya jadi anak-anak yang soleh, anak-anak yang berbakti kepada kedua orang tuanya. "Inggih," jar Ibrahim, "amun itu aja pasan ikam, abah gawi." Tuh bayangkan, pian bayangkan dramanya itu kayak apa saat kejadian itu. Nabi Ibrahim maasah nah lading salandap-landapnya. Dites ka batu, batu balah. Saking landapnya lading Nabi Ibrahim. Ini jar Nabi Ibrahim kada bataha lagi, mun kusumbalihakan Ismail ini langsung mati. Ketika sudah siap, Ismail, abah sudah siap nah manyumbalih ikam. Tutup bah ai mata ulun supaya ulun jangan malihat muha pian. Tutupi. Ditutupi. Handak menyumbalih itu nah Nabi Ibrahim asa kaya apa ya? Asa kada tagawi nah. Asa kada purun. Lalu sidin taucap, "Al-aun anta ya waladi." Mudahan Tuhan manolong ikam nak ai. Abah kada kawa napa-napa. Abah hanya menjalankan parintah. Tapi bila Allah manolong ikam, lading kada pacang bapungsi. Mudahan Allah manolong ikam. Bismillah, Allahu Akbar. Kada tahu lagi nah. Gantal. Krak, gantal. Asa kada purun Nabi Ibrahim nah. Tapi asa kada pagat. Napa nih maka kada pagat? Buka kada tadas. Lading nang ka batu balah ka puhun gulu kada kawa. Mustahil loko. Mustahil. Itulah Allah batolong ngarannya. Allah manolong. Diasah sidin pulang bahasa. Tes ka batu, balah. Bismillah, Allahu Akbar. Krak, sumbalih. Kada mau. Kada mau. Gulu Ismail nang tipis kada kawa pagat. Di situ Allah manolong. Allah manolong. Tes pulang ka batu, balah pulang. Sumbalihakan ka gulu Ismail. Bismillah, ya Allahu Akbar. Rak. Nah, manggarius am. Asa pagat. Hudah ada nah, jar Ibrahim, iya am sudah. Kada baanak lagi aku. Mati sudah. Sakali babuncalak, kibas ternyata. "Wa fadainahu bidzibhin azim," kata Allah. Kami tabus awak Ismail itu dengan sembelihan yang besar yang didatangkan dari sorga. Nang pagat puhun gulu kibas, bukan puhun gulu Ismail. Ujar ulama, andaikan Ibrahim kada badoa, pagat gulu Ismail. Sawat loko tadi kuitan mamintakan, mudahan Tuhan manolong. Jar Nabi ta, "Du'aul walidi liwaladihi kadu'ain nabiyyi li ummatihi." Doa kuitan terhadap anaknya seperti doa Nabi terhadap umatnya. Qabul. Ujar Habib Abu Bakar Gresik, 70 ikung wali kutub nang kaya aku pangkatnya, itu disamai doanya oleh satu dari orang tua kandungmu. Abah kah mama kah, itu doanya melebihi tujuh, sama 70 wali kutub. Wali kutub kita ada di rumah kita masing-masing. Beruntunglah orang-orang nang kuitannya masih ada. Beruntung. Ada masalah apa, minta doa lawan kuitan badahulu. Bersimpuh di hadapan kuitan. Minta doa lawan kuitan supaya lepas dari permasalahan itu. Amun ulun tu pian, ulun bisi mama abah masih hidup, alhamdulillah. Kadua-duanya masih hidup. Ulun bila bisi masalah, ulun lakas datang ka wadah mama. Ulun bersimpuh di hadapan mama. Ulun barabah di tampaha mama. Ulun handak nang kaya ulun lagi halus disayangi oleh mama. Sampai kita itu bila dapat masalah besar, kita mencium batis mama. Kita mencium batis mama, mama mendoakan kita. Dan itu tempat doa paling mustajab. Curhatkan isi hati kita lawan mama kita. Kalau perlu di hadapan mama abah kita. Karena melewati doa mereka itu Allah akan mendengar. Sampai ridho Allah pun ukurannya dengan ridho kuitan. Kaya itu tuh bila kuitan kita mendoakan kabul. Makanya tidak pernah terdengar orang sukses yang berani dengan kuitan tuh kadada. Orang-orang sukses itu pastinya baik lawan kuitannya. Pastinya katuju minta doa lawan kuitannya. Pernahlah pian basimpuh di hadapan mama, mencium lintuhut mama, mencium batis mama, pernahlah pian? Basuh batis kuitan kita, pernahlah kita kaya itu? Sidin tuhuk mambasuhi kita bahari lagi halus. Kita handak minta keberkahan itu di kuitan kita, berkah apa nang kurang? Ada di kuitan kita. Ada orang handak tulak ke medan perang. Apa jimat nang inya bawa? Jimat nang inya bawa, inya membasuh batis mamanya, diminumnya banyu basuhan itu. Di medan perang, kana tembakan, kada papa. Disangui pulang tapih oleh kuitan. Ulun tu pian di mobil tu ada tarus tu tapih mama ulun. Tapih nang kurung, tapih nang kaya batik-batik itu nah, tapih kurung. Ulun pernah dimandii oleh mama ulun. Ulun babuat di dalam tapih wan mama. Kamana ulun tulak, tapih itu ulun bawa. Bahasa hakikatnya, kamana kita tulak, doa kuitan selalu menyertai kita. Ada di mobil, kadang orang bingung, "Baapa guru ja tapih binian diandak di mobil?" Tu tapih umaku, jar ulun. Kita baharap selalu kaya itu. Doa kuitan lawan anak itu kabul. Apa aja masalah kita, ayo doakan, minta doakan wan kuitan. Nah, jadi Nabi Ibrahim tu jar ulama ketika sidin mendoakan Ismail, di situ Tuhan mengabulakan. Kabul. Makanya pohon gulu Ismail kada jadi pagat berkat doa Nabi Ibrahim. Allah tu mangarti ai, isi hati kuitan tu mangarti. Kahandak tu jangan disumbalih, karena ini lawas dihadangi, dan ini nang pacang menurunkan keturunan. Allah tu paham, tapi Allah hanya ingin menguji sebatas apa cintanya Ibrahim kepada Allah. Hakun kada mengorbankan anak? Mun binatang tadi wani banar sidin ribuan menyembalih, anak wani lah. Ternyata Ibrahim wani mengorbankan demi Allah. Artinya cinta Ibrahim untuk Allah tu tidak diragukan lagi. Jar aja ulama tu, andaikan jar puhun gulu Ismail tu pagat, sampai detik ini syariat korban itu bukan binatang, tapi anak kita. Jangannya kita baanak nih batiga, saikung sumbalih. Maka nang panuhanya nang jadi kurban, nang panjulaknya nih nah. Iya pian. Jaka tidak kita tasumbalih anak saban tahun. Ulah anak sumbalih pulang. Untung kada jadi. Untung nang pagat tu binatang, lalu diganti binatang jua syariat kurban sampai wahini. Maka pulang nang disumbalih ni jaka nang buntat kada papa leh. Nang katuju jual tanah kuitan, nang katuju minta duit lawan kuitan, katuju bahamuk-hamuk, ngintu disumbalih katuju ai. Nini nang mana pintar, paasian, pambarian wan kuitan, ngintu disuruh Tuhan nyumbalih. Ah, sakit banar ngintu. Dasar ujian. Masing-masing kita ini ibu-ibu baisi Ismail dalam kehidupan kita. Apa bentuk Ismail kita? Kalau Ibrahim, nyata-nyata Ismail itu nang disuruh mengorbankan untuk Allah. Ismailnya kita siapa? Mungkin duit kita, mungkin amas kita, mungkin bini kita, mungkin anak kita, bisa bentuknya Ismail. Nang harus kita korbankan untuk Allah. Rela kita tinggalkan anak kita demi kita mendekat kepada Allah. Tinggalkan anak di mana? Tinggalkan anak di pesantren supaya inya dekat dengan Allah, kita pun kawa dekat dengan Allah. Relakan berpisah, itu namanya merelakan Ismail berpisah dari diri kita. Sebagaimana Ibrahim tadi. Ya, nang pian 10 Zulhijjah itu setan sibuk. Kada pernah setan itu sesibuk pada hari saat Ibrahim hendak menyembelih Ismail. Sibuk, setan sibuk. Datanginya Ibrahim. Jar setan, "Ibrahim, pikirakan lagi, jangan handak menyumbalih. Ikam mahadangi puluhan tahun, anakmu te pintarnya, bungasnya muhanya, ate nah kaluncat-kaluncat hadapan ikam. Purunlah ikam manyumbalih," jar setan. Dijawab Ibrahim, "Aku tahu ai bungul ai." Jaka bahasa kita tu lah, kadada pang Ibrahim bapandir kaitu. "Aku tahu ai bungul ai, tu anakku, bungas anakku, pintar anakku. Lapah aku mahadangi kedatangan inya. Tapi ni Allah nang manyuruh manyumbalih, tahu lah ikam. Makanya ku sumbalih. Jakanya Tuhan kada manyuruh, bubungulan aku hakun manyumbalih." Muar Nabi Ibrahim, ambilakan sidin batu, takup tawak sidin. Nah, hari itu tak ditawak sudah, dilontar sakali sudah. Noh, Jumratul Ula, takup. Datang pulang inya, setan ni manuntii Hajar. Oh Hajar, nyamannya alih kau badiam di rumah. Lihatlah tadi subuh lakimu membawa tali lawan membawa lading. Tu inya bapadah handak ka mana? Ujar lakiku handak bailang. Neh, bungulinya kau. Tu anakmu handak sumbalihnya, tahu kah? Oh, jar Hajar, lakiku kada bungul. Lakiku tu nabi. Nabi tu kada mungkin berbuat kecuali atas perintah Allah. Jangankan anaknya nah handak disumbalih, aku gin disumbalih siap. Bungul jar setan, rukun banar badua ngini. Muar Hajar, ambilakan Hajar batu, takup tawak pulang. Bukah pulang setan. Ya nang datangi Ismail tak. Ismail, tu abahmu handak nyumbalih kau. Ujarnya perintah Allah pang. Bah, jar Ismail. Enteng ngintu. Abahku tu nabi. Mun dasar perintah Allah, aku siap. Biar aku disumbalih, kada papa. Cucuk jar setan sakaluargaan. Ambil Ismail batu, ya nang kana mata, kana mata setan tu nah. Takup ditawak. Ya nah orang malontar tak hari 10 tak, malontar Jumratul Ula, Jumratul Wusta, Jumratul Aqabah. Orang manawak malam maambil batu di Muzdalifah. Nah, manawak, bismillah, Allahu Akbar, takup, takup, manawaki setan. Bubuhan Turki rajin datang, "Hei, setan, setan," model kaya itu datang. Model kaya mahamuk-hamuk kaya itu. Uma jar ku ngini, heh, asa gair aku di higa. Setan, setan, jar sama ninjuk aku setan, setan. Di palontaran kaya itu inya mah takup malontar jumrah. Nah, amunnya kada bahaji kadada malontar jumrah ta. Munnya umroh kan malihat haja tu palontaran jar urang di situ. Nah, tu palontaran masuk kada kawa kita. Munnya bahaji tarasai am, mudahan bahajian barataan. Nah, malontar jumroh, nah, orang manawak setan. Sibuk setan hari itu untuk menggagalkan gawian Nabi Ibrahim sakaluargaan itu. Nah, akhirnya berhasil Nabi Ibrahim. Ketika kita ingin berbuat kebaikan, setan tuh pasti mawaswasi pian. Ini hari Salasa nih handak ke majelis. Tuh diwaswasinya tak. Ari muru jar setan. Jangan tapi ka majelis, laku pina kahujanan. Bulik kena ikam, ha, ngalo kapala. Eh, kada jadi gin aku ka majelis. Dapatnya. Sama bila cilingan lalu tak. Bila cilingan lalu ada nang dicilingi wara. Mulai di rumah niat 50.000. Di jalan dibisikinya. Banyak manyau tuhai 50 tak. 20 barang. Eh, 20 gin jar. 20. Sampai ka masigit, ka majelis kah misalnya. Banyak 20 tuh jar setan. 10 gin mayu ai. Eh, ya, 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 10, 10, 10. Tak cilingan lalu tacalok Pangeran Antasari. 2000. 2000, tacalok 2000. Jar setan, iya hudah. Jangan lagi dimasukakan. 2000 tuh jadi am. Akhirnya 2000 tabuat, teplok tabuat. Niat di rumah 50, sampai celengan lalu 2000. 48.000 hilangnya. Itu gawian setan tuh. Mending masih tabuat, nya ada nang kada jadi. Sayangnya aja, akhirnya kada jadi. Nah, makanya bilanya kita berbuat baik, jangan ditunda-tunda. Lakasi, aku handak ngini, gawi langsung. Aku handak ka majelis, lakasi babaju, lakasi badandan, lakasi minta hadangi wan kawan, tatulak tuh ka majelis. Bilanya lambat, lambat banyak palile, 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 dia jadi tulak tak. Banyak palile jar urang Kalua. Banyak palile itu banyak lalakon. Tulak kada, tulak kada, tulak kada. Banyak palile ja. Akhirnya taduduk. Sinetron pulang rame di Indosiar. Bah. Kada jadi am tulak. Menonton Indosiar ya lagi. Nah, akhirnya setan kalah pada hari itu, keluarga Nabi Ibrahim yang menang. Nah, maka syariat, seluruh syariat yang telah ditetapkan dalam agama kita, itu paling banyak diadopsi dari perbuatan keluarga Nabi Ibrahim. Urang bahaji, urang baumroh, itu gawian kaluarga Nabi Ibrahim. Urang sa'i itu gawian Siti Hajar ta, waktu Ismail lagi halus. Mulai di Sofa bukah ka Marwah, mulai di Marwah babulik ka Sofa, mulai di Sofa babulik ka Marwah, Marwah babulik ka Sofa, bolak-balik, bolak-balik. Bila Sofa nuju Marwah itu angkanya ganjil, bilanya Marwah nuju ka Sofa itu ganap. Jadi bila di Sofa ka Marwah satu, tiga, lima. Bila mulai Marwah ke Sofa itu dua, ampat, anam. Nang di Sofa ke Marwah tadi satu, tiga, lima, tujuh. Nang paampihannya di Marwah tuh. Lalu kita batahallul. Nya mun kada gawi bisa kada paham. Coba bila gawi nah babukah, bukah. Antara bukit Sofa wan Marwah tuh berapa kilo, tujuh kali itu jadinya. Mencari napa? Mencari banyu. Mencari banyu gasan minum anak. Kujuk, kujuk Hajar. Padahal mun dipikirakan di gunung tu adalah banyu. Tapi itulah bibinian. Bibinian itu bila inya handak, bila kada dapat, kada ampih. Itu binian. Kesungguhan binian. Sama di rumah tarasaakan ha pian. Bila kada ditukarakan, runum, runum. Harumbu, harumbu. Kena bila laki nang anu pulang, ada pulang maipek. Pabila jua kah ka toko anu. Laki pang tasambat handak nukarakan. Jar laki kena aku nukarakan baju bazia misalnya. Tahu lah pian baju bazia? Kada tahu leh. Ya. Misalnya jar laki ja baju bazia jar nukarakan. Wah, tasambat itu wan bini lalu aja. Halat sahari pabila ka tokonya. Handak guring, ingatakanlah pabila kita ka toko. Halat 2 hari, pabila ka toko. Kaitu tarus, kaitulah binian. Mun kada dapat, kada ampih. Itu binian ta. Itu binian kaitunya. Apalagi menyelidiki laki. Nah, itu bisa banar ta. Mun kada tuntung menyelidiki, kada ampih binian ta. Binian kaitunya. Sama Siti Hajar tadi, cari banyu, cari banyu, cari banyu. Akhirnya, walau menurut akal tidak mungkin ada banyu, tapi Allah melihat usahanya. Menurut akal tidak mungkin, tapi usaha tetap digawi. Allah menghargai usaha itu. Ya, nah, akhirnya batis Ismail tu kalapak-kalapak tu. Sambil bahantak tumit, Jibril mahantak sayap, jadilah sumur Zamzam. Sumur Zamzam tu kadalamannya kada tahu berapa. Maka sumur Zamzam tu kada mau karing. Padahal baandak di tanah karing. Kada mau karing. Nang maminum sahari berapa ribu manusia, bahkan berapa ratus ribu, bahkan jutaan manusia. Mulai zaman itu sampai wahini kada bahabisan. Aneh kada? Aneh banyu Zamzam tu. Nah, makanya bila kita tuh sampai di sana, Zamzam tarus mun kawa minuman. Karena jar Nabi, "Ma'u Zamzam lima syuribalah." Air Zamzam itu sesuai niat peminumnya. Apalagi di Masjidil Haram, minum Zamzam tuh nyaman banar, sambil mancangangi Ka'bah, sambil minum. Pahala minum dapat, pahala mancangangi Ka'bah dapat. Imbah tuntungan tawaf tuh nah istirahat dulu. Istirahat tuh nah cangangi Ka'bah. Berapa rahmat kita dapat cangangi Ka'bah. Minum banyu Zamzam pulang. Minum Zamzam tuh sunnahnya badiri. Mun banyu Taluk Tiram kada. Banyu Taluk Tiram baduduk minumnya. Amun banyu Zamzam badiri karena memuliakan Zamzam. Lalu berdoa, "Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa syifaan min kulli da'in wa saqam." Itu doa yang diajarkan Nabi waktu hendak minum Zamzam. Ya Allah, minta ilmu nang manfaat, minta rizki nang luas, minta kesembuhan daripada penyakit. Khususnya penyakit batin. Nang maobati hati nang rigat-rigat nih, pakai banyu Zamzam. Hati nang sombong, nang katuju sarik wan urang, dikit-dikit marangut muha. Tuh hati bapanyakit tuh rancaki minum Zamzam. Bila hati pina panyarikan, minumi Zamzam tarus. Asa pina sarik jua, minumi pulang. Nya sarik jua, pangkungakan galon Zamzamnya ranai. Mauk tuh sudah itu. Nah, akhirnya syariat Nabi Ibrahim tuh banyak digawi di dalam perbuatan ibadah, termasuk yang akan kita hadapi ini, 10 Zulhijjah kita pacang hari raya, kesunnahan yang ada dalam keluarga Nabi Ibrahim, yaitu bakurban. Setiap kita disunnahkan untuk bakurban. Sabuah rumah tu paling kada saikung nang bakurban, amun mampu. Amun mampu. Ujar Nabi, "Man kanat lahu sa'atun falam yudhhi fala yaqrabanna musallana." Siapa orang nang di hari raya Idul Adha dan 3 hari tasyrik kawa bakorban tapi inya kada handak, maka orang itu jangan baparak lawan kami. Kami kada katuju, jar Nabi. Jauh pada kami. Itu diancam Nabi. Apabila kita kawa bakorban, ganal pahalanya. Jar Nabi, "Man qarraba qurbanan fabi awwali qatratin qatarat min damiha, ghafarallahu lahu dzunubahu wa dzunuba iyalihi." Siapa nang kawa bakurban, maka saat orang menyumbalih binatang korbannya itu, darah kaluar pertama kali, di situ dosa kita diampuni dan dosa orang nang sarumahan lawan kita diampuni. Jadi sarumahan tu saikung gin nang bakorban, sarumahan diampuni. Nah, saapa banyaknya pulang bulunya binatang itu, saitu jua pahala kita pulang. Makanya sunnah mencari tu nang ganal, nang bulunya banyak, kaya biri-biri tuh. Banyak banar bulunya. Itu ganal pahalanya pian. Ganal banar itu. Bakorban lah, hari raya haji ni bakorban. Nah, mana kawa batujuh, bakumpulan bulih. Misalnya harga sapi 20 jutaan, 3 juta saikung, 21 juta, mbari panyumbalihan sisanya. Lawan nang marabahakan tuh. Nah, rame nang kaya itu. Saban tahun, bakurban tuh saban tahun lah, ingatakan. Bakurban tuh saban tahun. Jangan ditakuni orang, "Oh, Mahaji, bakurban kah?" "Aku hudah tahun tadi," jar sidin. Itu salah jawaban itu. Bakorban tuh saban tahun, tahun tadi sudah, tahun ini iya pulang, tahun kaina iya pulang. Nah, lain lawan akikah, cil ai. Amun akikah tuh sakali saumur hidup. Sudah kah pian baakikah? Hudah, kada lagi baakikah. Anak ai pulang diakikahakan atau cucu kah kaitu. Hari raya haji nih menyembelih itu. Amun kawa hari raya haji ni jangan ada nang baniat akikah lah, mun kawa. Kurban haja barataan. Walaupun bulih. Saikung sapi urangnya batujuh, baampat niat kurban, batiga niat akikah. Bulih lah? Bulih. Memang bulih. Tapi amun kawa, jangan niatnya akikah. Akikah tu kawa haja bulan lain. Bulan maulid kah? Atau di majelis kanana ni kah bakumpulan gasan baakikah, bila maulid manyumbalih, atau bila haul mualim kena manyumbalih, baakikah niatnya. Kaitu. Jadi bilanya ari raya haji bakurban, bila bulan Sya'ban kah kena bulan Rajab kah haul mualim baakikah, kaitu. Hiih guru ai ja, mun duitnya banyak aja nyawa. Duitnya dada pang napa? Nah, itu pang masalahnya pulang. Harapan kita tu kurban ya kurban, akikah ya akikah. Itu harapan kita. Mun kada kawa lagi, ya sudah ai dah. Apa boleh buat, yang penting ada kaitu nah nang disumbalih ari raya. Kada kawa sapi, kambing barang. Kambing barang. Ayam kada masuk. Ayam jar sidin. Ayam kada masuk jar lah. Nya batis ampat. Batis ampat tu maksudnya kambing. Nah, timbul batis ampat kucing ditangkap. Kada kawa. Kambing dan sejenisnya, sapi dan sejenisnya lawan onta. Nah, mau orang di Makkah tu onta disumbalihnya, weh. Onta tu 30 jutaan saikong. Nah, bakorban kita, bakorban ganal pahalanya. Bulih aja batuturukan, bakumpulan bulih aja kaitu nah. Nang penting bakorban. Nah, napa lagi disampaiakan ya? Nah, jadi korban ini pulang leh di hari kiamat kena korban ini menjadi tunggangan kita. Jadi kendaraan waktu kita menyubarang di siratal mustaqim. Itu jadi kendaraan. Jadi bila kita sapi itu lah bahaup batujuh. Nah, rame lo kok kena mancatar kendaraan batujuh. Nah, menyubarangan kena no pakai sapi. Ada nang sapi kuning, sapi putih. Nah, oh nyadol dahulu ya kaytu. Nah, nyubarang ke surga. Inya siratal mustaqim tu pian anu naik 500 tahun jembatannya tu. Lurus 500 tahun, turun 500 tahun. Nah, di subarangnya situ hanyar ada surga. Di bawah titian ni naraka. Nah, pian bayangkan kaya jembatan Barito tuh. Nah, sungai nang di bawah tuh naraka. Nang kita mulai Handil Bakti ini, mulai Handil Bakti sini tuh padang mahsyar. Nah, bila taka Anjir situ tuh surga sudah. Modelnya tuh. Kaytu bayangannya. Jadi kita nih naik 500 tahun, lurus 500 tahun, turun 500 tahun. Ada kendaraan, tanyaman sedikit. Mun bajalan lapah banar. Nah, nyaman tuh bahilang pang. Nang mulai di padang mahsyar, cup, sudah ada di surga. Nyaman kaytu. Atau tarabang, nyaman nih kada. Harus bajalan atau bakandaraan. Nah, mun kita bakurban tuh nyaman. Ada nang pakai kambing. Nah, katukup, katukup, katukup. Embe, embe, embe ja kambing nyubarang nah. Ada nang pakai sapi batujuh tadi nah, mo, mo, mo ja sapi manyubarang lah. Beh, rame banar. Mun onta kaya apa suara onta lah. Wah, nah, bakandaraan nyaman banar itu. Jadi kita harus tuh saban tahun maulah kendaraan kita. Pajaknya dihidupi saban tahun supaya kendaraan kita tuh nyaman di hari kiamat kaina. Batujuh lih guru lih ja mambuati sapi. Inggih ja guru. Mun saikung pang guru masuk naraka. Kan batujuh. Mun saikung pang masuk naraka kaya apa guru? Naham ja guru. Ini sebujurnya lain wewenangku ja guru menjawab nang ini. Karena ini urusan Allah. Cuma ja guru kujawab ai sudah. Mun saikung masuk naraka, atarnya ai baanam dulu. Atarnya baanam ke surga. Udah tuntung kena ja sidin hadanginya ai nang di naraka tadi tu. Bila tuntung hanyar atarkannya ke surga. Itu kada usah diurusi. Nang jelas bila kita mau bakurban, itu jadi kendaraan kita di hari kiamat. Nah, itu. Dari kisah Nabi Ibrahim ini, kita diberi pelajaran beberapa buting. Satu, hidup itu harus menomorsatukan Allah daripada yang lain. Dua, kita dilajari selalu meminta kepada Allah, jangan putus asa. Walaupun kabulnya lambat, tetap kita minta terus lawan Allah. Nang ketiga, jadi kuitan jangan egois, belajar bijaksana. Nang keempat, amun kita jadi anak, jadilah anak yang saleh nang bakti lawan kuitan. Berikutnya kita dilajari lagi napa? Sabar dalam menjalani taat. Karena kita bagawi nang baik-baik itu pasti banyak ujiannya. Sabar, harus sabar kita. Sebagaimana keluarga Nabi Ibrahim, sidin kawa lulus dari ujian itu tadi karena berkat sabar dalam menjalaninya. Nah, ini ya nang disampaikan. Nah, minta ridho, minta halal, minta maaf. Ulun ingin memperkenalkan kepada pian satu produk ulun namanya Yanur Parfum. Nah, itu mun pian handak mencium bau harum yang biasa ulun pakai, itu ada ulun ulah di Yanur Parfum. Itu ada di depan sana. Pian handak menukar, takoni aja nang bejualan berapa harganya. Murah aja pang, kada sama harga di mall pang larang-larang. Itu murah aja, itu parfum ulun sorang. Nah, ngarannya Yanur Parfum. Pun. Jadi kaingatan ulun tarus lah. Bagus eh. Supaya siang kau jadi kenangan, malam kau jadi impian. Mungkin sinilah nang disampaikan. Ulun minta maaf mun ada salah, ada khilaf. Mudahan kita barataan panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, hidup beberkat, anak cucu salihin salihat, nang mana garing lakas ampih, nang tahutang lakas lunas, nang balum dapat jodoh lakas bejodoh, nang balum dapat katurunan lakas dapat katurunan. Mudahan-mudahan kita banyak baduit, beberkat, halal. Mudahan kita kawa barataan bahaji baumroh. mati kaina barataan husnul khatimah bibarakatin nabi wa ahli baitih, amin ya rabbal alamin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin nabi, al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.